Sydämlikud tervitused, armsad algusolendid ja tere tulemast taas Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liis Reinut. Ja täna me räägime tähelepanu hajutamisest. See on üks teema, mis ma viimasel ajal olen aru saanud, et meil toimub, see on tegelikult toimunud jumalaiku ilmselt nii kaua kui terve inimkond, sest tähelepanu hajutamine on üks sõjategevuse strateegiaid. See on see, et kui sa tahad midagi toimetada, siis sa juhid tähelepanu kuskile mujale selleks, et saada rahulikult toimetada oma asjad ära ja nii-öelda saada oma võit siis selles sõjategevuses kätte. Praegu on meil ju taustal toimumas väga-väga palju. Kui sa ei tea ja ei saa aru, millest ma räägin, siis soovitan sul kuulata enda seminare, mille sisenemislingid sa leiad selle video alt ja kõikide videote alt olevast kirjeldusest. Ja hiljuti mul ilmunud 6. osa seminarist, siis inimkonna minevikust, olevikust ja tulevikust on selle pealkiri. Ja seal ma räägin just sellest, mis viimasel ajal on toimunud ja see kõik on täiuslik viienda dimensiooni male, mis on siis praegune kolmas maailmasõda, mis meil käimas on. Ja see, siin kasutatakse väga-väga peeneid viise tähelepanu hajutamiseks ja segamiseks. Üks on nagu segamine ja jälgede segamine on üks, aga teine on ka nii-öelda energeetiline segamine, mida no, sellist taktikat ei ole siia nii minu mõelest sõjatööstuses või sõjategevuses kunagi kasutatud. Võibolla ma eksin, aga võibolla teises esimeses maailmasõjas küll, aga varem vaevalt, aga praegu toimub tohutu suur nii-öelda energeetiline segamine ja sellega on seotud mitte ainult maa elanikkond, vaid väljast poolt tulevad siis tegelased samamoodi ja sellest ma räägin täpsemalt ka oma seminarides. Ma ei mäleta täpselt, kas oli 4. osa vist või oli 5. osa, kus ma sellest rääkisin. Ja praegu siis toimub, mis ma näen, on toimumas 2 liiki tähelepanu hajutamist ja jälgede segamist ja ka energeetilist segamist. Esimesed segajad on nii-öelda need tumedad jõud. Ja nende segamine toimub, nendel on just see segamine, energeetiline segamine, kus ja selle eesmärk on see, et inimkond ei saaks ärgata. Kõik võimalikud asjad, taktikad, kõik, mis toimub meil füüsilisel tasandil, on seotud sellega, et inimkond ei saaks ärgata, et inimkond ei saaks oma väge. Ja siin kohal on siis need, kes on ärganud, need teavad, ja oskavad tähelepanu pöörata sellele, mis moodi meid iga asjaga püütakse meilt väge ära võeta. Küll on need suukorvid, mida me peame kandma, küll on need nii-öelda mahlakesed, mida meile sisestatakse nõelte kaudu ja nii edasi. Siis ja nii edasi sotsiaalne nii-öelda see vahepidamine, mis kõik on see, kus inimesed ei saaks oma väes olla, sest me oleme sotsiaalsed, me oleme karja inimesed, me saame teine teisest väge selles mõttes, et koos olles ühisväli tekib ja sellel on hästi võimas energia ja mida enam me oleme seotud füüsiliselt tasandil ka seda suurem vägi meil on, aga üks asi, mida tumedad jõud ei arvesta sellega, et me saame ka energeetiliselt olla ühenduses teineteisega. Ja see on üks põhjus, miks meid ka energeetiliselt segatakse siis väljalt poolt, nende jõudude poolt, ka tumedate jõudude poolt, et inimkond ei saaks olla oma väes. Et see on siis esimene selline tähelepanu, ütleme, noh, see hajutab tähelepanu ja see on otsene selline segamine. Ma usun, et te olete tundnud seda, kuidas pea on mõnikord paks ja mõnikord on seljas nagu raskustunne ja õlgades ja võibolla kuskil kõhus ja nii edasi. Et see on see, jah, see esimene variant. Ja teine, mis toimub, mis me füüsilise tasandil on näha, toimub tähelepanu hajutamine ja seda
seda taktikat kasutavad nii-öelda valgusjõud. Ja see on just see, et mis ma varem olen ka öelnud, et selleks, et saaks kuskil midagi toimuda, tehakse teises kohas mingi sündmus. Kõik, kas siis luuakse illusoorselt see sündmus või siis füüsiliselt tehakse sündmus selleks, et tähelepanu, ka meedia tähelepanu oleks sellel sündmusel, selleks, et kuskil mujal saaks toimetada, teha vajalike operatsioone selleks, et tumedad jõud siis lõplikult planeedilt maa eemaldada. Ja see on see, mis praegu käib ja see on see, miks pärast meil on olnud minu mõelest mitmekuuline praegu, vähemalt kahekuuline, võib-olla venib kolmekuuliseks selline venimine, kõikide nende plaanide venimine, sest asja, kõik see kogu asi, millest ma olen rääkinud ka enda kuuendas seminaris, siis kogu asja idee on ju selles, et kogu maailmast, kogu planeedilt maa eemaldada kõik tumedad jõud ja kindlustada seda, et see mitte kunagi enam tagasi ei tuleks. Et sellepärast ja ei saa, no, et hästi lihtne oleks QFS-i oleks olnud käivitada 31. jaanuaril või 1. veebruaril, nii nagu algselt plaanis oli, aga kui sellega oleks kaasenud see, et osad tumedad jõud saavad ikkagi näpud taha sinna, siis selle likvideerimine oleks olnud väga-väga suur ja nii-öelda keerulisem protsess, kui see on nii-öelda ennetavalt. Nii et need kaks tähelepanu hajutamise viisi on meil praegu füüsilisel tasandil igapäevaselt kogemiseks ja hea on, kui me mõistame seda, sest siis alati on minu mõelest see, et teadmine millegist annab suurema kindlustunde ja võib-olla vähendab kellegi hirme, nii et see oli selline teema, millest ma täna tahtsin rääkida, nii et tänaseks mina lõpetan ja kohtume juba õige pea Valguse kanalil. Kohtumiseni.